Kona la kaya. Yes, I can see most comments very Ketla, you are not okay. Yes, I'm not okay. I'm sure you'll all understand why I'm not okay. And naku, a lot of you, they were wondering how I'm doing ever since I lost my brother. I was in a healing process kind of situation. Hinkwenu ma swi tiva ku ku va ni siyiwe hi sesikhombo yi se xilondza xin'wana xikulukumba ka mina. And then I was in a process of healing. And then boom, I lost my colleague, Mambaulele. We were very close na Mambaulele, very, very close. At some point, we happened to share the same blood because we were Kabakokwan, Kabaloi, we were Kanchela Loli. I think some of my songs, you know, I've been singing about that. Okay, eku I Xikwembu hi xona xi swi tivaku. And then last year September, yeah, I think so. There have been a lot of things, a lot of things. And then if you can remember, ni huma kule na music low. I've been labeled as one of the people lava abangariku selfish when it comes to ku tirha ka music. And then I'm one of the few people lava va nga kumeka when working with people, I did not prioritize myself. I did not put myself first or my family first. Aka swilo swa ku tala. I always thought ku ri tanihi Vatsonga, swi kahle ku va hi khomisana. Remember, I'm a quiet person and I've gone through a lot of things. Ni tirhe na ti-artist ta ku tala. Even none, not even one of the artists lava ni nga tirha na vona va nga suka ka mina ni nga holova na vona. I can start back then from Penny Penny, Papa Penny. Hi tirhile swin'we, but ku hambana ka hina a ku nga ri ku holova. A ku va ku move forward. Ni tirhile na Prince Rangani, ni tirha na Benny Mayengani. Ku hambana ka hina ku nga ri ku holova. A ku lo nghenelela swin'wana na swin'wana. But we saw it fit to part ways before swilo swa ku tala swi onheka, and we left it on a high note. Everyone had their name built up there. Then ku nghenelele swin'wana na swin'wana. Remember, when those things were happening, when that noise was happening, I was quiet. And not because I was quiet, a ni nga twi ku vava. A ni twa ku vava, but I was taught the values by my parents when they brought me up to say, look, I think if you want somebody to respect you, ngwananga, start by showing them respect. I think a lot of people, loko va hlangana na mina, young or old, a ni ri wena. Very seldom loko ni vulavula na munhu ni ku wena ka yena, ni ri n'wina. The reason why I'm saying that is because I'm showing them respect, which in turn I expect them to probably do the same to me. That's who I am. And then swi tele swi famba, ni tirha na Mr Post. Loko hi hambana na Mr Post a hi holovangi na yena nga vula a hi holovangi na Mr Post a hi holovangi ku hava na rito na rin'we ni nga ri vula ka yena leri nga endla ku mina na yena hi hambana a hi holovangi na Mr Post. Then what happened after Mr Post? There was psychology. Psychology, wherever you are, ku va hi hambanile. Do you ever remember mina na wena hi holova? No, a hi holovangi. A hi holovangi na Mr Post, a hi holovangi na psychology, a ni holovangi na munhu. But you see, the problem is one. In return, remember the people lava ni vulavulaka hi vona hi tirhi swin'we. I've done a lot. I was not sleeping. A ni nga etleli. I was working on their projects day and night to make sure ku the projects ta vona ti va kahle. I was not sleeping. That is why mi kume ku ri ti-products ti fike ti huma ti ri best, because I put the experience leyi ni nga na yona in the music industry. I've got an experience aka music industry, probably 30 years experience, ne? I've done jazz fusion. I was playing in the clubs. That's why music wa mina, the elements loko mi ti yingisa, there's a lot of elements which are appealing out there to people. Vanhu lava va nga ri ku Vatsonga, they can relate to songs ta hina. Take for instance, risimu ro fana na Hekeleke is still appealing to other nations today because I put the elements that orchestra in there. I put all the elements that can make music or sounda or musical. The experience that I put in ka music wa Xitsonga, it's something that we can be proud of. Min khomela, there's a call la nghena ya jara mina. Hi tirhile swinene aka music wa Xitsonga, and then what I was expecting, I was not expecting ku ri ni nyikiwa xo karhi. I was expecting just to say thank you, and by doing that swi nyika Arnold, Praise, your brother is calling. Ni kombela ku n'wi byela ku ri ni le ka live, ne? Wa ni twa? Your brother is calling. N'wi byele ku ri ni le ka live, ne? Please. Sorry, ni khomeleni. A ni nga ta lehisa. Why I'm starting here? I'm just taking you along a journey. Ku ya fika laha hi nga fika kona. So all in all, ni zama ku vula leswaku mina myself ni munhu un'wana wa ku titsongahata swinene, ni because ni lemuke ku loko u titsongahata ka vanhu swi kahle, hi ku swi ta kota ku endla ku na wena aka vanhu van'wana u hundzuka munhu na wena. So I can advise all the artists out there, oh, it's not easy, guys. It's not easy aka music industry. Na n'wina who are coming up now, it's not easy. Pointing fingers at each other swi nga ta hi kurisa at all. Life is too short. I've realized ku life is too short loko ni ta vona lava va nga ni siya, ku nga va makwavo. Va ku tala va swi tivi. Vamakwenu va mina, ku nga ri KK na Khombo ntsena, a ku ri na Sis Oma, and Sis Oma a ta ndzhaku ka mina, ku ta Sis Khombo, ku ta KK, ku ta Tinyiko. Sis Oma na Sis Khombo a ni va vitana ku ri two sisters Shirimani. Van'wani lava tivaka music wa hina le ndzhaku va swi kota ku va nga relate to that. Hi laha aka album ya vona a ku ri na risimu ra Hekeleheke na risimu ra Bengu, but Bengu a hi vitana ku i Matendeni, a yimbelela hi Sis Khombo. So having lost Kenny swi ni dyondzise swin'wana evutomini ku ri life is too short. We were very close na Kenny. A lot of people a va hi vona hi ri swin'we. We were very, very close, very close. At work, at home, we were sharing everything. We were that pride ya mhani. We were very, very close. Loko ni ya stage, a mi ni vona ni ri na yena everywhere. But unfortunately, swi humelele swi nga humelela, and I'm not pointing fingers at anyone. My brother was sick. He was sick, but little did we know ku vabya ka yena swi serious ku fika la swi nga fika kona. But I won't go into details about it. All I'm just saying i ku I'm not okay. I'm not okay. Va tele vanhu lava va zamaka ku ni khutaza, va vulavula na mina. Na swi twa, yes, thank you so much ku chavelela ka hinkwaswo, but I am not okay. But I hope I'll be okay. The only thing that I can say to you i ku ta ringeta hi matimba ku va ni tiyisela, because ni na vana, na family, na vamakwavo van'wana, tinyiko na switukulwana, na mhani, my wife, my kids. I'll try by all means to stay strong for them, but ku hava xilo lexi va nge strong, be strong. No, only time will tell. It's just to tell yourself to say, "Okay, fine, what is the reason ya ku va ni hanya?" If you can find the reason ya ku va u hanya, then you live by that. That's all I'm all about. Risimu leri ni ri tlangaka laha, why I chose ku ni tirhisa instrument ya xingwavila is because that song is very close to the emotions ta mina. A ni nga si hola risimu ra Sesikhomba, a ni nga si hola, but I thought, look, there's no other better beat that I can use on this song to express how I feel, so I chose to do this song. I did it yesterday. No, let me just do something. So probably loko matimba no va na wona ya ku ni ri endla ku ya mahlweni risimu leri, hence mi ri twa ri ri half, and then ni ta vona ku ri ni faka vamani lava nga ta va va ri na mina. But since it's very personal, it's a personal song, ni hleketa ku ri ni nga faka na ntsako ka yona. But lexi ni nga xi vulaka ka n'wina hinkwenu i ku na khensa ku va mi ni chaveleri. Wa swi ta ku yini ne loko munhu un'wana a twe ku vava tanihi mina? A ni ri na Izulu, va vula ku ri a ku ehli eli u nga hehlanga. Leswi nga humelela ka mina a swi vuli ku swi humelele ka mina ntsena, na le ka van'wana probably more swa ku vava swinene ku tlula leswi swi nga va humelela. But never ever in your life make a mistake of associating Joe Shirimani na swilo swa ku huma ndleleni. I don't do that. The only thing lexi ni nga dyondzisiwa xona na loko ni kula i ku respecta vutomi na ku respecta un'wana wa rikwavo, i ku siku rin'wana swi ta ku humelela na wena. What are you going to say? Ku na marito ma ku tala lama nga vuriwa hi mina, ma ku tala swinene, a ni nga ta ma vula la ka live, but it's fine, it's fine. Xikwembu xa swi tiva. But never ever forget ku lexi xi humelelaku aka munhu wa ku fana na mina, na le ka wena xi nga humelela. And by so saying, I'm not pointing fingers at anyone. I'm just educating people to say, let us not make jokes hi swa ku fana na leswi. This is life. The artist Vatsonga a hi khomaneni. I'm still repeating this: a hi khomaneni, because the competition is too high out there. And ti-artist ta Vatsonga, a hi dyondzeni ku hi dyondza ka lava va nga hi rhangela ndlela. Because anytime va nga hi siya, mi kuma ku dyondzo leyi a hi lava ka vona a hi kotangi ku kuma nkarhi wa ku hi nga kota ku yi kuma. Vatsonga, we are known to be a very, very respectful nation. Very, very respectful. Ene ni nga tsaka ngopfu loko ho va ti-good example aka vantshwa lava kulaka, to say if we are there, a hi swi tekeni ku ri loko hi ri ku na leswiya swa ku va ku munhu va ku loyi i role model ya mina. If we want to be the role models ta the up and coming artists, a hi swi practiceni, hi nga swi ehleketi kumbe hi swi vulavula hi nomu, a swi practiceni practical. Xigaza lexa ka hina xa hi lava ku hi fanele ku hi xi kurisa, a hi xi kuriseni. Selfishness will never take you anywhere. It will never take you anywhere. As Joe Shirimani, I remember from where I started up until today. I'm just an ordinary person, ordinary person. But mintirho ya mina are not ordinary. It's just unfortunate that hi hanya South Africa. Nyuku wa hina ku va nyuku wa mbyana ntsena. But other than that, all I can say i ku na mi rhandza swinene. Pfuka ni ri la ka Facebook loko before ku famba KK, te loko ku famba KK a na ha swi kotangi ku va la ka Facebook because moya wa mina wu vaviseke swinene. Ka nkarhi wa sweswi I'm trying to heal a bit. So I thought vanhu va ka hina, a lot of people va ni fonela ni nga koti ku hlamula tifoni ta vona lava ni rhandzaka, ti-fan and all that. I thought let me ni va live. Maybe after this live I'll feel better. Na marito ya n'wina lama mi ni hlamulaka, because va ku tala va kotangi ku fikelela ku va ta ka funeral. So loko hi ri so, we are just connecting like that, because I know ku ri KK ya mi n'wi rhandza the same way mi rhandzaka mina, na yena mi rhandza, na mina na mi rhandza. So thank you so much. Thank you for marito ya ku chavelela. Thank you, thank you so much. I remember 2 weeks ago or so, a ni ri na psychology. A yi tshame a Giyani. Hi zombi swin'we almost nearly the whole day. It was on a Sunday. Hi zombe swin'we, hi tshama hi ti vulavulela, hi hlamulana laha hi hlamulanaku. Ni ku ka yena, mfana kithi, a ni nga ta ku kwatela, ni nge ku kwateli hi leswi a wu zama ku swi endla. Na swi tiva ku you are not like that inside. And ni ku kurisile psychology. You know, you were sharing a room with my son. Loko ni xava swakudya la kaya, ku swekiwa na plate, a wu swi tiva ku na plate ya wena. So I take you as my son. A ni nga ta ku kwatela. I was talking to him. You can ask him lava nga close na yena, va ta mi byela. Swi kahle hi ndlela leyi ku komba ku look, it's not about the fight. Loko ku ri na mistake, ku na mistake. And I'm not saying I'm saint. A ni vuli ku mina ni kahle. I've got my flaws, na ti-mistakes ta mina ta ku tala swinene, but I'm able to say sorry. Loko ni endli xihoxo, a ni chavi ku vula ku sorry.